Basan ku na la. Boss, basan ku na la. Basan ku na la. Te, alika, alika. Punta na, anyway, basan na rin ing babo. Beta na mu. Beta na yang babo, beta na. Sige, te, tata. Ate, pasiguro mu lang ito. Kasi dumalan yung tao. O, kapag dumalan yung Santisimo. Santisimo, siguro tama. Pota pung dumalan ya ing Santisimo, siklaud ta pu. utroque compassi laudatio. Amen. Amen. Panem dem caelo praestitis eis. O me delectamentum miserabile. Oremus. Deus, qui nobis sub sacramento mirabili passionis tuae memoriam reliquisti tribueque isumus, ita nos corporis et sanguinis tui sacra mysteria venerari, ut redemptionis tuae fructum in nobis igetur sentiamus, qui vivis et regnas in saecula saeculorum. The divine praises. Blessed be God. Blessed be God. Blessed be His holy name. Blessed be His holy. Blessed be Jesus Christ, true God and true man. Blessed be Jesus Christ, true God and true man. Blessed be the name of Jesus. Blessed be the name of Jesus. Blessed be His most sacred heart. Blessed be His most sacred heart. Blessed be His most precious blood. Blessed be His most precious blood. Blessed be Jesus in the most holy sacrament of the altar. Blessed be Jesus Christ, the holy sacrament of the altar. Blessed be the Holy Spirit, the Paraclete. Blessed be the Holy Spirit, the Paraclete. Blessed be the great Mother of God, Mary most holy. Blessed be the great Mother of God, Mary most holy. Blessed be her holy and immaculate conception. Blessed be her holy and immaculate conception. Blessed be her glorious assumption. Blessed be her glorious assumption. Blessed be the name of Mary, Virgin and Mother. Blessed be the name of Mary, Virgin and Mother. Blessed be Saint Joseph, her most chaste spouse. Blessed be Saint Joseph, her most chaste spouse. Blessed be God in His angels and in His saints. Blessed be God in His angels and in His saints. Praise and all thanksgiving. Mayap a yabak pu. Yabe tala pu ring makatuking kapagnasan para king misang ini, para king kapasalamatan ding Lectors and Commentators Guild, Alex Surigao, para king malagwang kapaldanan nang Cristeta Lumbang, Merla Mangalus, Liam Samuel Cristales, at ding anggang kamag-anak at kakaluguran tamung masakit. Para king alang anggang kapaynawan ning kaladua da ri Romulo Ahino, at ding anggang kaladua king purgatoryo. metung a pamilya ning Dios, mitipun-tipun tamu ngan king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginung Jesus atyu keti busal tamu, dela na katamu keti ba tang mitipun. Magsalita ya ngeni kekatamu, babie ne ing kayang sarili kekatamu, ban kanan at inuman. Ing Ginung Jesus manatili ya sanang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kakaluguran, king mitmung kapakumbaban at king katahimikan da ring kekatamung pilubluban, ganakan tala ngeni at sisian ding sabla tamung kasalanan. At aduan tamu ing kalam nang pakalulu at kapatawaran ning Ginu, ba tang maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanyawad ku kang nuan a Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, pakabsian mu ring danupan king pamangan a kailangan da, at e mu pabustan mako alang daralan ding kalulu. Manatili me sanang papasyag kekami ing amanu ning kekang Anak, anting inspirasyun at giya ning bie mi. Bustan mung ibayu na ke pasiknangan Jesus, kapamilatan ning kayang katawan at pasagiwan king keyang inuman ning tula, ban idake mi ing kekeng sarili king metung at metung, at maging ligaya ning balang metung. Bustan mung ing kayang tinape ning bie, ya ing maging pangaku ning alang kupas mung kaligayan at katimawan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Henesis. Migdala yang tinape at alak i Melkisedek a ari ning Salem. Anti na ning pari ne ning Dios a kakatas-katasan, nganang pepanuan kang Abraham. Mananu na sanang i Abraham, panuanan ne ning Dios a kakatas-katasan a miglalang king banua at yatu. At mipuri ya sana ing Dios a kakatas-katasan a minye tagumpe keya laban karing keyang kasalang. Kanita, pigkalub nang Abraham kang Melkisedek ing sikapulu na ning sablang pibandian a keyang asamsam. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pakibat ta pu king dalit, pari ka kapilan man king pangapari nang Melkisedek. Pangapari nang Melkisedek. Sinabi ning Ginu king Ari a kakung Ginu, "Lukluk ka king banda kung wanan, angga king agawa ku lang dalpakan mung bitis ding kekang kasalang." Pari ka kapilan man king pamagari nang Melkisedek. Manibat king Sion, ing Ginu keyang palawakan, ing gabun a kekang sasakupan. Kasalang king kekang kayupayan, keka lang ipailalam. Pari ka kapilan man king pangapari nang Melkisedek. King aldo arapan mu la kekang kasalang. Ding memalen magkusa lang ika ing karelang saupan. Ibat king sagradung bunduk, ding kayanakan, datang lang anting ambun ning abak, ban keka makiagum. Pari ka kapilan man king pangapari nang Melkisedek. Ing Ginu keka atin yang pangaku, at iti e na bayuan. Ngana, pari ka kapilan man king pangapari nang Melkisedek, karin ka mabilang. Pari ka kapilan man king pangapari nang Melkisedek. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Corinto. Ing turu a binye ku kekayu, tinggap ku naman king Ginu. King ing Ginung Jesus, kanitang benging mipagtaksilan ya, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya king Dios, pemirasu ne ing tinape, at ngana, "Iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku." Anti mu rin, kaybat dang mengan, kinua ne ing kopa at ngana, "Iting kopa yang simbulu ning bayung kasunduan ning Dios at mitatatan king kanakung daya. Balang minum ko kaniti, daptan yu bilang kapigaganakan kanaku. Uling balang man ko kaniting tinape at minum kaniting kopa, babalita yu ing kamatayan ning Ginu, angga king datang ya." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad ta pu. Sekuensya. Purian me, O Sion, ing kekang kaligtasan. Purian me karing dalit ning tagumpe, i Kristong Ari mu't pastul a tune. Iyatad mu keya sablang kapurian a balu mu, migit ya king sablang apagkalub mu, ing keya mangaintulid kapilan man, dasnan a limu. Makapasubaling paksa king masayang kapasalamatan, ya ing mapagkalam bie at mabie tinape, a ngeni king arapan mu sarian nang babie. Ibat karing keyang gamat king minuna mekisulu, antimo ing balu tamu king kasalpantayanan mitmung tetagan ding 12, mitipun la. Matingid at malino iyapse ing dalit mu, e magkulang king tula at mayubung siwala. Ibat king pusu mu kapurian ikalat mu. Uling king aldo at kapiestan saslag ya, inyang king minuna mitatag ya, itang apunan a makapauna. Kaniti ing bayung ain ning bayung kautusan, ing bayung ari ning kapahayagan, porma ning matuang ritu keyang angganan. Ngeni ing bayu ing sadya papawi na, ing katutuan antimo tatabi na, sala alilan ing lungkut ning kabengian. Depatan na king tauling apunan, Kristo penabili na ulitan, keyang kapigaganakan kapilan man e kalingwan. At keyang tuntunan gawan guyabnan, tinape at alak kekatang pipagbanalan, gagawan uli nita sakripisyu ning kapayapan. Iting katutuan balang Kristiano pakibaluan, tinape gagawan keyang katawan, alak daya nang kakamal-kamalan. Panimanman e ayabut nining kaisipan, dapot paniwalan, uli ning matikding kasalpantayanan, a manalig king dibinung kayupayan. Lalam deting tanda karin makapanpan, bage-bage a e asaling kualta, e atarok ning kaisipan, anyu e ring bage-bage ilang kekatamu akakit. Daya mitugtug at laman mepisi, dapot isanu mang pagmumulalan a tanda kareti, i Kristo balu tang kabilugan anya kaniti, atyu kaniti. Ninuman kaniting pamangan makisulu, Kristo e ne pangitilan ni paglatyan, king balang apilasa tune yang kabilugan. Libu-libu anting metung talatanggap la ngan, metung anting libu-libung talasalpantaya, mamangan keya, a kapilan man e mapawi ulaga. Mayap at marok king bangkete makisulu, miyayaliwang paintungulan karela sasadya, alang kapupusan a kamatayan o bie alang angga. Bie ing kareti, kapahamakan ing karela, lawan yu metung la mu pakisuluan, e parehu karela ibinunga. Potang ing sakramento mapirasu ya, magduda ali ka, nune maniwala iti mesabi, king ing balang mepising tandang mayayakit, ing mismung kabilugan keyang dalang bitbit. Mal a regalu masasagsag ali ya, pamamirasu king tanda milyari. Jesus alang pamibayu karin manatili, alang bawas, alang kulang. Nyo, ing pamangan ding anghel miyabie ya, king maglakbe a mibatang migkapilit, lawan ing tinape ring anak ibat banua, karing asu e sukat magamit. Katutuan minulang larawan meganap la, Isaac makagapus kusang lub a biktima. Kordero Paskual daya a misalwak, mana karing pipumpunan, mebaldug ibat banua. Mismung tinape, mayap a pastul, sesen mu kami. Jesus, king lugud mu, dakayanan mu kami. Pakasngawan mu kami, paglualu mu kami. Ing alang angga mung kayapan, sana iyatad na kami, king labuad ning bie ban akit mi. Keka a ing sablang bage, balu mu at arapat. Ninu keti king yatu, anti kaniting pamangan makaibie. Kambe ring kekang santu, mababa ke man, kekami sa ipagkalub, makadalu king bangketi mu karin banua, kayabe tala pagmana at paintungu la bisita. Amen. Aleluya. Parangalan taya pu ing Mayap a Balita. Itamu ngan pu. Aku ing mabie tinape, at tinape ibat banua, ngana ning Ginu. Ing ninumang mangan kaniti, mie ya kapilan man. Aleluya, aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Tinggap nong Jesus ding kekaldan at selitanan na la tungkul king kayarian na ning Dios, at pepakayapan no ring sablang sukat pakayapan. Inyang malapit neng lumbug ing aldo, ding 12 alagad lepitan de at sinabi ra keya, "Palakuan yu na la ring tau ban mipunta la karing balen o baryung pakalapit, balang manakit a panganda at apitudturan, uling mike la ngan iting lugal." Dapot nganang Jesus karela, "Ikayu mismu, dinan yung apanganda." Ngarang mekibat, "Lima la mung tinape ampon aduang asan ding bakal mi. Buri mung maku kami ban saling pamangan para karing dakal a taung dete?" Ating manga 5,000 katau karing lalaking atyu karin. Nganang Jesus karing alagad, "Paluklukan yu lang makagrupung tsa 50 katau." Memintu la ring alagad at pepaluklukan do ring sabla. Kinua nong Jesus ding limang tinape at aduang asan. Pinalanga ya banua at pepasalamat ya king Dios para kareti. Pirasu na la at saka no dinuang karing alagad na ban ipamie da la karing tau. Ila ngan, mengan la at kinabsi la. Labi lang aduang kaing ding akat mu da ring alagad inyang tinipun do ring tinape at tagan da ring tau. Pakamalan kung bininyagan ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekayu ngang sabla. In every game, winning is very essential. To win is important, but it's not all about winning. It is all about giving your all. Ngana pu ning metung a sikat a volleyball player, i Alyssa Valdez, a metung a Atenista. "It is not all about winning," ngana. "It is all about giving your all." Tutu ya pin naman pu ing sinabi na niting atleta. Wa, masanting ing dapat sasambut ka. Masanting ing manyambut. Dapot e tamu rin sana pu kakalingwan na maulaga mu naman pu na dapat babie mu ing buung sarili mu. Babie mu ing 100% mu king nanumang gagawan mu. Nanuman pung laus lub a gagawan na ning metung a tau, Nanu man pung laus a lub a pagobra na ning metung a tau, siguradung ing kayalili na niti, ya pin pu ing pakinabang at konsuelu. If it's worth doing, it's worth doing well, ngana pin pu ning kasabian. Ibie mu ing 100% mu, e mu 50%, e mu pu 75, na balamu pasang-awa ya mu. Nune, nung nanu man ing pagobran mu, nung nanu man ing gagawan mu, ibie mu itang 100% mu. Buu, kumpletu, dapat ganap pu. Kung ibibigay mo na rin lang yung bigay na bigay na. Kung ibibigay mo na rin lang, dapat yung buo na, yung kumpleto na. E malpa, e magagtu, dapat lutung-lutu. Corpus Christi Sunday ngening Domingo. Solemnidad na pu ning kabanal-banalan a katawan at daya na ning Ginu. Aliwa mu pu ing Santa Misa. Aliwa mu pu ing Eukaristia, ing tutukuyan na niting kapagmasusyan kekatamu. Iting pagmasusyan tamu ngening Domingo, balu yu pu, paganakan na mu naman pu kekatamu ing lifestyle tamu o ing estilu ning bie tamu, anting anak na ning Apung Ginu, anting Kristiano, anting Katoliko. Paganakan na, payabut na niting kapagmasusyan kekatamu ing estilung atin tamu king bie anting Katoliko. Iti ya pin pu ing bieng ating katawan at daya na ning Ginu. Bieng 100% pu. Kutang ku mu, makananu ya pu iti? Makananu ya iting 100% a bie? Makananu ya iting bieng ating katawan at daya nang Kristo? Ing pung pakibat, simple ya mu. Iti ya pin pu ing mabibie bigay na bigay, e tipid-tipiran, e ditak-ditakan. Buri nang sabian, e mu pu kabud ating katawan. Buri nang sabian, e mu pu kabud ating daya. Dapat buu, kumpletu, ating katawan, ating daya. Ing katawan at daya, larawan ne pu ning bage ganap. Ing katawan at daya, larawan ne pu ning bage kumpletu, buu. Katawan at daya, buri nang sabian 100% ya. E ya labis, e ya kulang, ganap ya mu kabilangan. Ing Dios perfect ya. Bakit? Uling kumpletu ya. Ne pu? Perfect ya, kasi kumpletu ya. Mengari ya mu pu waring aldo't bengi mu yan. Ala yang paklud yan, ala yang patad yan. O kaya naman pu, mengari ya mu waring banua't yatu yan. Ala yang pagitan. Mengari ya mu pu waring lual at kilub mu yan. Ala nang pisalikutan. Mengari ya mu pu waring lalaki't babai mu yan. O kaya naman, mekad pwede ya pung anak at matua, baing tau't dalaga. Amanu lang panyaklo. Kayabe la ring e gana-gana, alang e kayabe, ding sabla kabilang la ngan. Ing katawan at daya na pu, Kristo, ya pin pu ing 100% performance na ning Apung Ginu. Ulitan ke pu. Ing katawan at daya nang Kristo, ya pu ing dinalan a porsyento nang performance ning Apung Ginu. Balu yu pu potang kikimut ya ing Apung Ginu, bigay na bigay ya. 100% ya, kumpletu ya, buu ya. Antimo pu wari ing milalarawan king ebanghelyu tamu ngeni. Ngana pung mipapasyag ning pamamasa tamu, inarapan no kanung Jesus ding dakal a tau. Pekisabian na la, migsalita ya karela. Aliwa mu ita, menulu ya, pepakayap ya. Ale? Pepakayap ya. Ating katataulian, pepakan ya pa. Ngana pu karing alagad na, nganang mengamanung Jesus karing kayang disipulus, "Dinan yu lang apangan da ring tau," ngana. "Dinan yu lang apangan da ring tau." Balu yu pu potang mamie ing Apung Ginu, 100% ing babie na siguradu. 100% neng pagkalub ing sarili na. 100% neng babie ing bie na. Buung-buu neng pagkalub babie kekatamu ning ing katawan at daya na anggyang ikamate na pa. Inya, Pota pung panabilinan na katamu ning Apung Ginung dinan yu la, ngana mu wari kekatamu, ngana mu wari keka ning Ginu, panabilin na, dinan mu la, ngana. Buri nang sabian nita, 100% mu naman pu ing panaya nang ipagkalub mu o idake mu karing kapara mung tau. Corpus Christi, kitmuan na katamu ning Apung Ginu king katawan na mismu. At itamung mikatmuan, itamung kitmuan na ning Apung Ginu, itamu pu ngeni ing mangatmu at mangumpletu. Ing kutang, ninu ring panabilin na ning Apung Ginu kekatamung dinan tamu? Ninu reting panabilin na ning Apung Ginu kekatamung pagkalubanan tala, dinan tala? Bali pu nung ninu, deti ila pin pu ring taung magkulang. Deti ila pin pu ring taung magkulangan. Dinan yung apangan da, nganang Jesus karing alagad na king kekatamung pamamasa. Dinan yung katawan, maragul a kakulangan, ngana mu wari nita. Balu yu pu, dati-rati pu, nobody tamu e. Nobody, katawan. Nobody tamu, pero gewa na katamung somebody ning Apung Ginu. Nobody tamu dati, bakit? Uling dati-rati pu, ala tamung ulaga. Ala tamung kwenta. Nobody tamu dati, bakit? Uling dati-rati, ala tamung kayapan. Ala tamung Dios a katawan. Ing Apung Ginu, pakanan na katamu, gagawa na katamung somebody. Somebody, bakit? Uling para kaya, marangal tamu't importante. Gagawa na katamung somebody, bakit? Uling kaya, mitaid tamu. At mirakayanan tamu, mirinan tamu kaniting katawan at daya na mismu. Dinan yung apangan da, nganang Jesus karing alagad na. Buri na pung sabian nita, ding nobody, dinan yung body, ngana. Ding nobody, dinan yung body. Ganapanan yu la ring magkulangan, ban kanita, akwa rang mikatmuan, ngana pu. Ganapanan yu la ring magkulangan, ban kanita maging 100% la. Ban kanita maging buu la. Ban kanita maging kumpletu la. Kutang ku mu pu, ninu wari reting alang katawan a kayang amanuan? Ninu reting alang katawan? Ninu reting magkulangan? Ninu reting kulang daya, deting mangaputla? Deti pu ila ring halimbawa, ding estudyanteng alang pagmatrikula, deting magkulangan, deting alang katawan, deting kulang daya, a mangaputla, a kayang amanuan, deti pu ila retang taung masakit, ala lang pampahospital, deti ila pu retang pagmalabisan, detang peperwisyuan, deti deta pung alang tuknangan, deti deta pung dimut a kabiayan o dimut mubelwan. Paganaka mu pu, laganap ya pu ing kakulangan. Laganap ya pu ing kakulangan. At dakal la pu ring malyari tamung dinan at akatmuan. Dakal la pu ring pwede tamung adinan at akatmuan. King mipasag a ebanghelyu, makanyan ye ing milalarawan e, ing migugulis e. Ne pu, nanu ing migugulis keng ebanghelyu tamu? Maragul mu naman pu ing kakulangan karas king pamangan. Maliswas la ring alagad na ning Ginu. Maragul ing kakulangan king pamangan. Dapot king pepakit nang Jesus, king gewa na ning Ginu, nanung milyari? Pepalto da, binye da ring alagad na ing nanumang atin la, ing atyu karela. Gisan da ngan ding sabla, kinabsi la ngan, ale? Gisan da ngan, pero ing makapagtaka, kayari atin pang sobra. Wa pin naman pu, tutu ita. Nung alang tagan ing Apung Ginu, saguli na mung ayalilan. Nung alang tagan ing Ginu, saguli na mung apasobran. Nung alang tagan ing Apung Ginu, saguli na mung ayalilan. Nung alang tagan ing Apung Ginu, saguli na mung apasobran. Penandit pu, pota king banal a komunyon, king communion, personal na kata ngan pung agkatan ning Apung Ginu na lumapit kaya, ban kanita ibie ne ing katawan at daya na. Pota pu kanyan, Dinan na katamu ning Apung Ginu, agkatan na katamu kaniting pagkalub nang pamangan kekatamu, tunggal-tunggal kanyan, nganang managkat kekatamu ning Apung Ginu pota king banal a komunyon, ngana, katawan at daya ng Kristo, nanu ing pakibat yu? Amen. Katawan at daya ng Kristo, nganang managkat kekatamu ning Apung Ginu penandit, malyari ya mu naman pung tunggen iti kaniting amanu. Katawan at daya ng Kristo, ngana keka, anti na namang sasabian na ikang mangat mu king kapara mung tau, mangat mu ka ba karing taung magkulangan, ngana mu wari kanita keka. Nung ing pakibat mu, amen, anti mu kanitang sasabian, patutuanan, tatangwanan, na opu, nga mu, opu, Ginu, pangat mu yu ku pu karing nobody. Potang ing pakibat mu, amen, anti mung papasyag kanita na, opu, Ginu, gawan ku pu, 100% ke pung ibie ing sarili ku. Buu, kumpletu. Talakad ka ngan pu. Sasalpantaya ku. Sasalpantaya ku king Dios Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, a Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam ning upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Pakamalan kung kakaluguran, manalangin tamu king Ginu tang Jesucristo, a peparakal karing tinape para karing danupan, at magnasang misan metung karing taung makapadurut king metung nang dulang. Karing balang kayadwanan, ngayu ngan pung manigapu, Ginu, maging tinape na ka sana ning bie mi. Ulitan ye pu. Ginu, maging tinape na ka sana ning bie mi. Misasan metung king metung a kasalpantayanan, king mabilug a Iglesia, manalangin tamu king aldo datang ya potang ding sablang kikilala kang Kristo bilang karelang Ginu, lukluk la king metung mung dulang ning Eukaristia. Inya nga tamung manalangin. Ginu, maging tinape na ka sana ning bie mi. Misasan metung king metung a lugud ding sablang susuyu. Manalangin tamu king aldo datang ya, potang ding sablang balayan at bansa, atuklasan da ing sikanan, lugud king metung at metung, inya nga tamung manalangin. Ginu, maging tinape na ka sana ning bie mi. Misasan metung king metung tang tula ring sablang anak a migprimera komunyon king banuang iti. Ipanalangin tamu king potang daratang ing kasakitan, manatili lang tapat king Ginu. Inya nga tamung manalangin. Ginu, maging tinape na ka sana ning bie mi. Misasan metung king galigaligan da ring daralan kasakitan, pauli ning danup, pagsalbat at sakit. Manalangin tamu king Ginu, ban ing aldo datang ya, potang ding sabla, mirinan lang katuliran, at akit dang magalang ing karelang dignidad. Inya nga tamung manalangin. Ginu, maging tinape na ka sana ning bie mi. Misasan metung king metung a pamikakaluguran, kaniti at karing sablang komunidad Kristiano. Manalangin tamu king Ginu, ban ing kekatamung Eukaristia, maging migit yang mabie at pasulungan na ing kekatamung lugud. Inya nga tamung manalangin. Ginu, maging tinape na ka sana ning bie mi. Iyabe tala naman pu ring makatuking kapagnasan para king misang ini, para king kapasalamatan ding Lectors and Commentators Guild at i Alex Surigao. Para king malagwang kapaldanan nang Cristeta Lumbang, Merla Mangalus, Liam Samuel Cristales, at ing anggang kamag-anak at kakaluguran tamung masakit. Para king alang anggang kapaynawan ning kaladua nang Romulo Aino, at ding anggang kaladua king purgatoryo. Ngan ya nga tamung manalangin. Ginu, maging tinape na ka sana ning bie mi. Ngeni pu aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Jesus, binye mu kekami ing kabilugan mung sarili. Gawan mu ke sanang tanda ning kekang lugud, at saupan mu kaming mie para king metung at metung, kapamilatan ning kekang upaya. Ikang mabibie ming Ginu, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. taya ing Ginu, purian taya, dangitan ya, purian taya ing Ginu. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang banal a kapulungan. Ginu, mananu na sanang ing tinape at kalis a daraun mi, iyatad na king kekang Iglesia ing pamisan metung at kapayapan a tatalakaran da. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. King tauling apunan, kabang makalukluk ya king mesa, kambe ring kayang apostol, dinau na ing kayang sarili keka, anting alang musing a kordero, ing matatanggap a ain a babie ganap a kapurian keka. I Kristo binie ne kekami ing kapigaganakan king kayang pamailasa, ban ipagkalam na kekami ing kayang makakabus a upaya, manggaman king kapupusan ning panaun. Kaniting maulang sakramentu, pakanan me ing balayan mu, at pasiknangan mu king kabanalan, ban ing familia ning meto ketawan, lumakad ya king sala ning metung a kasalpantayanan, king metung a pamisabak ning lugud. Lalapit ke ngeni kaniting makapagmulalang sakramentu, ban makisulu king kekang dulang at sumulung king wangis ning sinubling mebieng Kristo. Ing yatu, makisanmetung ya king banua ban ikanta ing bayung dalit ning pamaglalang, kabang sasamban da ka at pupurian, manggaman kapilan at ngamingang kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, ing pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami, malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasa't kamatayan, kinua ne ing tinape, at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing kayang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti, ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka. At binie ne ing kalis karing kayang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Kamatayan mu, O Ginu, kekami yang gaganakan, pangasubli mung mebie, kekami yang pagmasusyan. Maligayang pamagbalik mu, kekami yang panenayan. Amen, amen, amen. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Obispo at ding sablang pari. Ganakan mi naman ing anak mung i Norma, a inaus mung meko na keti king yatu. Anti ning king binyag, mete ya kambe nang Kristo, miragayanan ya naman sana king kayang pangasubling mebie. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing kayang malugud at tapat a esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, i San Judas Tadeo a kekaming patulunan, a tinupad king malmung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka't paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan na, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka't parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu, antimong anak nang inampun ning kekatamung mayap at malugud a Ginu, maus tamu ngeni keya karing amanung tiru na kekatamu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi mu karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ngening misasanmetung tamu king kapayapan. Neng Ginu tamung Jesucristo, midaun king bie na para king ikaligtas da ring sabla. Ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Tuan ku, dumdum ika kanaku, miras ku king pusu mu, miligtas ka uli ku. Tinggap ke ing mabie Dios, pusu ku metula ya. Tinggap ke ing mabie Dios, pusu ku metula ya. Lintas na aku ing bie, ala nang minusuk pa, kening mabie kung grasya at kalam ibat banua. Tinggap ke ing mabie Dios, pusu ku metula ya. Tinggap ke ing mabie Dios, pusu ku metula ya. Ligtas na tinape ku, bang keta dinan kung bie, minumang mangan kaku, e ne tumakut mate. Tinggap ke ing mabie Dios, pusu ku metula ya. Tinggap ke ing mabie Dios, pusu ku metula ya. Ligtas na dalan mu ku, ipasabik ya keka, inya pin yuli na ka, at maging kabangal na. Tinggap ke ing mabie Dios, pusu ku metula ya. Tinggap ke ing mabie Dios, pusu ku metula ya. Manalangin tamu. O Ginu ming Jesucristo, babie mu kekami ing kekang katawan at daya king Eukaristia, anting metung a tanda king agyamang ngeni karake mu na kami king bie mu. Mananu na sanang akamtan ming lubus iti king kayarian a nung nu ka mabibie at magari, ngeni't mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iduku yu ring buntuk yu at manigap pu king bendisyun ning Dios. Kaniting Eukaristia ing Ginu dinake ne ing kayang sarili kekatamu, e mu para king kekatamung ikatula, nune ban abandi na katamu at abayu, kapamilatan ning sarili nang Espiritu ning pangatagulaling na king Dios at king tau. Ding dakal a taung danupan king pamangan at lugud, king pamipasikan lub, king metung a bage, apanwalan da, e tala malyaring gulutan alang masabal. At bendisyunan na ko ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing banal a misa midaun ne, ume na ko ngan ngeni king kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios.